السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, диналъул яцал, Аллагьас нужер мажлис къабул гьабеги, баракат бугеблъунги батайги. Нилъер хваразул мунагьал чуриялъе чӀагояб балагь цӀуниялъе сабаблъун батайги. Цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кӀодо гьарун данделъун руго, авараг вокьун данделъун руго. Цинги авараг гьавураб РабигӀул-аввал моцӀалъул хӀурмат гьабун гьабураб данделъи буго. Цинги нужер рахъалъанги нижер рахъалъанги батӀалъи гьечӀого, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам шафагӀат щвезе сабаблъун батайги. Цинги нужехъе рачӀиналъул хабар нужеда щвараб мехалъ къабул гьабуралъухъ баркалаги буго, Аллагьги разилъайги, кириги гӀемер гьабеги. ХӀурматиял диналъул вацал, РабигӀул-аввал бугоха гьаб, аварагасул хӀакъалъулъ цо дагьаб-макъаб жо бицина, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цо хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «حب محمد وآل محمد جواز على الصراط». МухӀаммадги МухӀаммадил агьлуги бокьи нужее сират бахъи бугила къиямасеб къоялъ. Цоги хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «مثل أهل بيتي كمثل سفينة نوح، من ركب فيها نجا ومن تخلف عنها غرق». Дир рукъалъул агьлуялъул мисал буго доб НухӀил гамил мисал. НухӀил гамида рекӀарав чи доб мехалъ хвасарлъана, рекӀинчӀев чи гъанкъана. Доб нилъеда тарихалъ бицун лъала, Всемирный потоп абун тӀубараб дуниялго ралъдалъ гъанкъараб заман букӀана НухӀил заман. Доб мехалъ НухӀица малъарабги гьабун, досда цадахъ рекӀана гамида, дос малъараб гьабичӀо чанги чагӀаз, цинги дуца бицунеб чӀанда бугила абун, гьеб дуниялго лъелъ гъанкъулеб цӀад кида бараб, кин эбалебилан абун гӀенеккичӀо досухъ. Цинги гьагъадин досухъ гӀенеккичӀел чи гъанкъарал киниги, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъангутӀи, цинги гьес бачӀараб диналъул кӀвар гьабунгутӀи, гьеб нилъее талихӀ-къин буго гьаб дуниялалдаги, цинги хадуб доба ахираталдаги. Нилъеца щай гьедин, аварагас щай гьедин абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀакъ чӀвар гӀебеде битӀун абун гъос нужее сират бахъи бугила дун вокьила абун. Щайгурого, авараг вокьизе ккананицин, нилъеда лъалаха бокьараб жо бокьизе кканани гъоб лъазабизе ккола. Лъазабун хадусала яги бокьуна, яги рихуна. Гьанже аварагасул гӀумру, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъазабураб мехалъ, нилъеда лъазе буго, диналъул вацал, нилъеда бичӀчӀизе буго. Жакъад нилъеда ракӀалде кколеб жо, гьаб дин, цинги ислам, авараг, гьеб жо нилъеда кколеб буго гӀицӀго цохӀого цо мажгитги мадрасаги бугин, как байги кӀал кквейги бугин абун. Гьеб жо гуро дин, гьеб жо гуро ислам. Гьеб буго исламалъул цо рахъ. Гьеб буго исламалъул цо бутӀа, гьелда къокълъуларо. Как барабги гӀоларо, кӀал кколабги гӀоларо, гӀадамазда гьоркьов вукӀинзе лъачӀунани. Мадугьалихъ вукӀинзе лъачӀунани. Нилъеца гьелъул хӀадисалги рачина. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъеца абураб жо гьедин букӀин бичӀчӀизелъун хал гьабеха цо гьадинаб мисалалъул. Цо къоялъ аварагасухъ вачӀунев вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо пуланав чи, гъос абулеб буго: «Я Бичасул Расул, цо пуланайлъуниги гӀадан йигила, кӀалги гӀемер кколей, какалги гӀемер ралей. Цинги къаси тӀаде яхун сардалги рорчӀулей гӀибадат гьабун Аллагьасе. Амма гьей гӀаданалъ жиндир мацӀалъ зарал гьабула мадугьалзабазе», – абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьей гӀадан жужахӀалъуй йикӀинзе йигин. Гьанже щибха ккараб гъолъул? Нилъеда бичӀчӀухъе, цинги гьаб как, дин яги авараг, нилъеда гьеб кколаха гӀицӀго как байги, кӀал кквейги, цинги мажгитги мадрасаги бугин абун. Аварагас гъолъул кӀал кквейги букӀин, гъолъул гӀибадат гӀемер букӀинги хал гьабичӀо. Мадугьаласе зарал гьабулеб батараб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жужахӀалъуй йикӀинзеги гӀаданила абун. Яги гьединго цоги гъого чияс цӀехола аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, пуланай гӀадан йиго, Бичасул Расул, гӀемералъунги гӀибадатги гьечӀо гъолъул. Цинги Аллагьас тӀадкъараб фарз тӀубан гуро, тӀадехун суннатал гӀамалги цӀакъ къанагӀат гурони гъолъ гьабуларо, амма мадугьалихъ лъикӀай гӀадан йигин, мадугьалихъ цӀакъ берцинай гӀадан йигин абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьей гӀадан йикӀинзе йигин алжаналъуй. Гьанже нилъеда бичӀчӀанаха, гӀолеб гьечӀо нилъеца как барабги кӀал кколаблъиги. Цинги Как бай, кӀал кквейги гӀицӀго гьеб жоялъ гуро инсан вачунев алжаналъувеги. Как-кӀал букӀигун цадахъ аварагас бичӀчӀизабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мадугьалазе зарал гьабиялъ гьей гӀадан жужахӀалъе йикӀинзе йигеблъи. Гьанже цоги хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо пуланаб къоялъ, цо дов Бану Исраилазул жугьутӀазул чи жив нухдасан унаго, гъосда нухда батулеб буго гьой. Къечиялъул кутакалъ мацӀги къватӀибе рехун, гъоб гӀодобсан хӀеккараб гъоб влажный ракь букӀанила гъолъ чӀикӀулеб. АскӀоб букӀанила гъуй, гъоба ахада лъим бугебха, колодец. Гьанже гъоб гьоялъ гъобаса кинха гъоб гьекъелеб, ас тӀаса бахун хьитгун, тӀаса бахун жиндир галошгун гъобе гъуялъубе бегьун, гъобаса босун гьекъезабун, босун гьекъезабун гьаб гьоялъул къач хьвазабунила. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьагъас гьабураб гӀамалалъе гӀоло Аллагьас гъосул мунагьги чурана, гъов чи алжаналъ вукӀинзеги къиямасеб къоялъилан абун. Нилъеца абула гьаб гьоялда капураб жойила абун. Гьойни капураб букӀунаро, щибниги капураб хӀайванго букӀунаро, болъонги капураб гуро гъоб. Жибго гъолда хъвараб мехалъ гъолъул хъублъи цӀакъго къуватаб букӀиналъ, анкьго нухалъ гурони чурун гурого, чороклъ тӀаса унареб букӀиналъ нилъеца гъолда абула капураб жойила абун. Ну, гьагъадин капураблъун нилъеца абулеб гьоялда аскӀоб гьабураб гурхӀелалъе гӀоло, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев чи алжаналъ вукӀинзе вуго, гьев чиясул Аллагьас мунагь чурана абун. Гьелъ, диналъул вацал, кинабго цадахъ, кинабго цадахъ, боцӀудехун, боцӀи-хӀайвандехун гурхӀелги, цинги мадугьалихъ вукӀизе лъайги, рокъоб чӀужуялъе рослъи гьабиги, лъималазул эменлъун вукӀинги, цинги жамагӀатчилъун вукӀинги, цадахъ хӀалтӀулел гӀадамал ратанани хъулухъалъул, гьезда хӀал рекъараллъун вукӀинги гӀамал берцинав, гьаб кинабго жо гъорлъе бачун гьаб диналъ. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо пуланаб къоялъ цо чийила жив нухдасан унаго, нухда батараб гъоб заз, зазил гъветӀ гъос нахъе босанила нухдасан, дубехун хьвагӀанила хьолбохъе, хьабалде. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьагъас гьабураб гӀамалалъе гӀоло, гӀадамазе зарал гьабулеб жоха, нухдаса нахъе босиялъе гӀоло Аллагьас гъосул мунагь чурана. Гьел хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «خير الناس أنفعهم للناس». ГӀадамазул бищун лъикӀав кинав чи? Как бай гӀемеравищ, кӀал кквей гӀемеравищ, цинги мажгиталде нахъе хьвадун кидаго даимав чийищ? Аварагас абулеб буго, бищун гӀадамазе мунфагӀат гӀемерав чи вугила. ГӀадамазе бищун мунфагӀат гӀемерав чи вугила, бищун лъикӀав чи, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Яги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоги хӀадисалда: «Дунги, о, бесдалав хьихьулев, бесдалазда гурхӀел гьабун, гъозул тӀалаб гьабулев чиги, гьале гьаб кӀиябго килищ гӀадин аскӀор рукӀинзе ругила къиямасеб къоялъ». Ну, хӀасил гьабун, гъодинал мисалал гӀемер рачизе бегьула, гьалдасан нилъеда щиб бичӀчӀулеб бугеб? Нилъеда бичӀчӀулеб буго, диналъул вацал, нилъер как-кӀалги цадахъ букӀинзе ккола, амма гьеб букӀараб гӀоларо, долда цадахъ гӀамалги букӀине ккола, гурого, нилъер диналъул иш тӀубаларо. Нилъ рукӀине кколеб бусурбабилъун рукӀунаро, рукӀуна цо рахъ мукъсанал. Элъ рукӀуна, мисалалъе, гӀадамал, цо-цо чагӀазда ракӀалде ккола жинца Аллагьасе гьабулеб гӀибадатги, цинги жинца, мисалалъе, мажгиталъе гьабулеб садакъаги, кумакги, гьасда ракӀалда ккун букӀуна жив сират бахарав чийила абун. Амма мадугьалихъ цӀакъ гӀамал мекъав. Цинги гӀадамазда гьоркьо жиндир гӀамал мекълъиялъ гӀадамаз квер хьвагӀун таро гьесда абун, бицун пайда гьечӀин абун, гъодинал гӀемер рукӀуна гӀадамал. Гьелъ цинги цадахъ цо как-кӀал букӀараб гӀоларо, цадахъ гьабги букӀине ккола. Яги мисалалъе рукӀуна чагӀи, гъозда ракӀалде ккола. Цинги абула цо-цо чагӀазха, жудуца гӀадамазе хӀалкӀвараб лъикӀлъиги гьабула, жудуца гӀадамазе кӀвараб кумекги гьабула, батӀаго как бачӀогойилан абун, гьелда бараб жо щиб букӀунилан абун. Гьебги мекъаб буго. Гьеб мехалъги чи хвасарлъуларо, щайгурелъул нилъ руго бусурбаби. Нилъер тӀадкъан буго щуябго рукну исламалъул, тӀадкъан буго гьабизе кколеб гӀибадат, гьабги цадахъ бачизе ккола, доб цоябги цадахъ букӀинзе ккола. Элъ, хириял диналъул вацал, гьаб дин нилъеда къваригӀун буго битӀун бичӀчӀизе. БитӀун бичӀчӀизе къваригӀун буго гьаб дин. Доб нилъ тарихалде раккараб мехалъ, гьаб дин ислам нилъехъе кин щварабилан абунани, цо-цо абулаанха тарихалда, школалдаги абула, гьаб дин ислам бугин, цинги хвалчадалъун бачӀараб жо бугин дин исламил, амма мекъаб буго гьеб, битӀараб гьечӀо, хвалчадалъун бачӀун гьечӀо нилъехъе дин ислам. Нилъехъе дин бачӀарабго буго лъикӀал гӀамалазул, лъикӀал тӀабигӀатазалъун. гъоб тӀабигӀат берцин бихьун, жиго тӀоцев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъос жиндирго букӀана гъодинаб мисал тӀоцебесеб иргаялда. Цо жугьутӀав вукӀун вуго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, мадугьалихъ. Гьав авараг рихиналъул кутакалъа гьедигӀанги гъо авараг жиндие вокьичӀого, гъос жиндир гьабураб гъоб туалет, хӀажат аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рукъалъул кӀалтӀа чӀехьолеб букӀун буго. Щибго абичӀого аварагас чӀекканщинахъе гъобаса нахъе бачулеб букӀун буго, щибги цӀар бахичӀого. Цо къоялъ батун гьечӀо аварагасда гъоба. БатичӀеб мехалъ, асда ракӀалде ккун буго, гьав кидаго вачӀун, гьаб дир рукъалъул кӀалтӀа чороклъи гьабулев жугьутӀав цощинав унтун аги вугодали абун ваккизе ун вуго гъосухъе, ватун вуго унтун. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаде вачӀараб мехалъ, ва жинцаго гьабураб чороклъиги, гъоб кинабго къабихӀаб гӀамалги ракӀалде щун, гьагъав жугьутӀас аварагасул гӀамал-тӀабигӀаталъул берцинлъи бихьун, гьавалда ислам босун буго. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьелдаса хадубги гьедин букӀана кидаго. Дица цоги мисал бачина, тарихияб мисал. Доб Багъдад, жиндир заманалда Багъдад букӀана гьаб исламияб халафаталъул тахшагьар бугеб бакӀ. Багъдад шагьар. Гьанже доб мехалъ рачӀун гьал татараз, дозул бетӀер доб мехалъ гьаб тарихалъги лъалеб батулан жуда Хулагу абун вукӀана гъозул. Ну, как раз гьале гьаб монголо-татарское иго бугеб заманха. Гъоле гъоб заманалъ рачӀун аз дуба ганчӀида гамачӀ течӀого биххизабуна тӀубараб Багъдад, гьадабгощинаб исламияб бечелъиги. Амма инчӀо, кӀиго, лъабго сон, гьаб мехалъ дида гьабсагӀат мухӀканго ракӀалда гьечӀо, чамалиго проценталъ тӀаде рачӀарал гьаб исламги, гьаб бусурбабазул пачалихъги бахъарал гьагъал татараз ислам босана. Добасан щвараб жо буго гьаб жакъа татаразул бугеб ислам. Доб мехалъ босараб ислам буго гьаб жакъа бугеб ислам гъозул. Щай гъоз ислам босараб суал? Гъозда бихьунха исламалъул гӀамал-тӀабигӀаталъул берцинлъи. Жакъаги, диналъул вацал, гьединго буго. БукӀине ккола, нуж жакъад гъодин гьечӀоха. Дица гӀемер абулеб жо буго, диналъул вацал. Жакъад гьале гьаб микрофонги, цинги гьаб вагӀзабиги къваригӀунароан букӀараб гьабизе. Жакъад, мисалалъе, щибха гьабилеб ниж ахирзаманалъул рес къотӀиялъ, чара къосиялъ цере рехарал имамзаби руго, имамлъи гьабизе ккарал. ГӀамал-тӀабигӀат берцинлъиялъ гӀолаан вагӀза гьанисан кӀалъачӀого. Элъ, хириял диналъул вацал, гьаб ислам битӀун бичӀчӀизе кканани, аварагасул гӀумру лъазабизе ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги аварагасул гӀумру лъазабилъун цо бутӀа букӀина гьаб жакъасеб мажлисги, ну, гьаниб щиб жоха бицине, цо кӀиго сагӀат валахъан бищун цӀикӀкӀун гьаниб банани. Нилъеца аварагасул гӀумру лъазабунани, гъол асхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьум, гӀумру лъазабунани, кинал асхӀабзаби гъол? Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, авараг накълулъун хадусала, цо пуланай Мадина тун къватӀиехун дуя рикӀкӀада йигей гӀадан йикӀун йиго, херай гӀадан, гӀажизай гӀадан. Аварагас жиндир заманалда долъухъе ун, долъие квенги кьун, гъой кваназалей йикӀун йиго. Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накълулъараб мехалъ, гъосул бакӀалда хисун ун вуго Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Долъухъе цинги гъо тӀагӀамги щвезабун, нахъе гъов живго авараг вуго хӀисабалда абун вуцӀцӀухӀун чӀун вуго, авараг хванин абичӀого Абу Бакар асхӀаб. Нахъе унеб мехалъ гъой гӀаданалъ абун буго, мун авараг гурин. Дуда кисайин лъараб цӀехараб мехалъ гъос абун буго, аварагас жиндихъе тӀагӀамги бачӀунаан, цинги жиндирго квералъ кваназеги гьайилаан дун. Гьеле гьединаб гӀамал-тӀабигӀат берцинлъи щвараб жо буго нилъер гьаб ислам, хириял диналъул вацал, элъ цинги тавфикъ кьеги гьаб ислам битӀун бичӀчӀизе, цинги лъазабизе, лъаралда цинги гӀамал гьабизе. Цогиги гьаб имамас гьарун букӀана бицине цо устарасухъе иналъулха, тӀарикъаталде лъугьиналъул, хириял диналъул вацал. Гьаниб дирго калам халалъизе буго, цо гьадинаб мисал бачун тела. Сайфулла Къади къуддиса сирругьу. Гъосул заманалда лъабго гъурущалде кӀудияб оц щолеб заманалъ, гъос 300 гъурущ хвезабун буго гъо жиндир вукӀарав устар МухӀаммад Закир Частавиги накълулъун, тӀаде цоги устар валагьулаго, гӀарабазул гӀемер ракьалдаги щун вуго гъов. Ахиркъадги цинги дова Зайнулла Шарифиясухъ кканаха гьав. Мисал гьалъе бачунеб жоха гьаб. Лъабго гъурущалде оц бугеб мехалъ, 300 гъурущ хвезабун буго гъос устар балагьулаго. Жакъа нилъее гьеб кьураб нигӀмат, цоги-цоги бакӀалда кьураб жо гуро, хириял диналъул вацал, гьеб жо. Гьале гьанир руго имамзаби, цинги нужеда гьоркьоги ратила устарасухъе аралги, нужеца гьазда цӀехе, дирги батӀалъи щибха, гъоб устарасухъе инзегӀан цебе бищун дагьаб тӀарикъаталъ малъулеб жо кколаха, радал бакъанил нус-нус нухалъ истигъфар, салат битӀи, ла илагьа иллаллагь бачи, гьеб жо лъица гьабулеб букӀараб? Лъицаниги гьабулеб букӀинчӀо гьеб жо. Дицаги гьабулеб букӀинчӀо, хутӀаразги гьабулеб букӀинчӀо. Ну, гьебгӀаги гьабулелъулха устарасухъе араб мехалъ. Ну, гьаб жо чӀахӀиял чагӀазги гӀемер абула, гьаб тӀарикъаталъул бицин лъалел гӀалимзабаз абула, гьаб тӀарикъат абураб жо бицун бичӀчӀулеб жо гуро, гьаб бихьун, устарасухъеги ун хӀалтӀизабун гурого. Диналъул вацал, гьеб нигӀматалдасан нужго махӀрум гьаругеха, устарасухъеги а, гьебги босе. Аллагьас нужер мажлис къабул гьабеги, гьаб тӀагӀамги садакъаги кинабго къабул гьабеги, гьаб мажлис букӀинелъун квер бакъарал щал ратананиги, руччаби ратананиги, киназего Аллагьас кириги гӀамил гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.